Hello, dam maw Pa Ci? Dam lua, U Lun, nang e dam maw? Dam mai ngei, tuni kimuh theih lungdam e. A tua kimuh theih lung zawh sawt ve mete. Tua e, tuni a tuam vilvel a maw, hih ZNTV a dia na hun ngiat maw, nong piak lungdam e, tua hong gen masa ing e. Kei zong lungdam tung mai bang a hun nong piak theihna hun hong piak Pasian tung lungdam e maw. Hi mai, lungdam huai e. Tua le Pa Ci, nang pen maw, i Kawlgam ah maw, bang khua maw, na kham khua koi teng hi a cih leh maw, tu laitak US sungah bang state ah om a maw, i bang sem cih dan teng nong gen pak thei dia? Ok. Tu lai ka pianna khua hi leh bel maw, Gosing. Oh, Gosing. Hi na maw. Tu laitak USA state sungah ka omna hi leh Tulsa, Oklahoma maw. Hi na ka omna tak hi. Oh, tua le lungdam ei Pa Ci, nang tua le Gosing a khangkhia na hia, US Tulsa a khangkhia zaw? A tamzaw bel ka pianna bel Gosing bel hi na, ka khangkhiatna lian bel, ka khangkhiatna lian bel Yangon a khangkhia zaw. Yangon a khangkhia zaw. Yangon a khangkhia zaw. Yangon ka tung a hi leh pen, kei pen ta 4 ka ci leng kum bangzah pha tam bel thei lo, ta 4 a pen ken kino a i ca i no lai pen i kum pen kiciamteh lo ci mai ni maw. Hi na, tua pan in bang ci ding e, haksatna tuamtuam tawh ta 4 ciang bek kah zo maw. Innkuan haksatna ci ding e maw. Hi na ta 4 ciang bek na kah zo in a ta 4 pan a i khuasung lamah pai fei. Ka omna khua uh bel Taungdagong lam hi in maw. Hi in Taungdagong pan a khuasungah pai fei na khuasungah nasep zong. Nasep zong in, ka nasep zong pen ngah peuhpeuh hi mai. Bang hang cih leh kihamsa lua i ciang a. Hi na Yangon ah hi leh pen mun khempeuh ah na sem hi mai. A caw sai a la sem, an sai a la sem, bia sai khawng a la sem. Mi gensiat, mi bang ci e, simmawh khawng tampi tak suak e maw. Hi na, tua dan a suak ciang a, lam khat pan haksa lua i ciang a, bangci sum ngah thei tam ci kizong maw. Bangci dan ngah leng kizong, bangci dan ngah leh innkuan sungah sum kicing thei pen ding cih dan lametna kizong in a. Tua teng tawh, tua lai pan a, tua ka ngaihsut a pen kei bia sai ah sem e maw. Bia sai ah sem in tua lai pan a, tadensa na sim kha e. Cikmah hun in tadensa zong a sim ngei lo e, tua ni sese. Tua ni sese, kamphatna tawh ci ding e maw. Tadensa na sim kha in a, tua tadensa i sim ciang a, a nuai lam khawng ah cawnia khawng na pai e maw. Tu cawnia, sam met thei mi kisam ci. Om in a kei bel a met thei bel hi vet lo. A tong, sa sum piak pen tam e. Tua pen maw. Tua lai khawng ah pen 20,000, 30,000 ci pen tam mahmah lai dan ahi ve maw. Hi na tua le, tuate phone sam pah. Phone ka sap a hi leh tuate in zong, nang sam met thei lo bang sem ding ong ci. Tua le kei sam ka met thei lo ang kei tansi siam peuhmah in maw. Tansi hi leh bang lak, a kisam bangbang sawl un ken ci pah. Hi na tua le amau zong tua le ai ve, ko mi khat hi leh 20,000 ka piak uh hi na nang ciang 10,000 tua bek kipansak ding ci. Tua hi na kei zong ka ukna tawh ci ding e, bang ci ding e maw. Hi a ti khan ci mai tawh ngei maw. Hi na tua tawh kipan to. Ka kipat to ciang a tua pan a sam met ka siam tohtoh khit ciang a customer te in, Pa Ci, nang makeup zong zem thei lo vet maw, makeup zong zem vet ve ong cih ciang a tua tawh pai to leh zaw. Ka lungsim ah tua ong lut to. Tua dan a pai to hi ngei maw. Aw, tua bang hi leh Pa Ci nang maw, hih sam met sai a na kipat tung a pen tansi hi a kipan mah de, tua khit tak ciang a kisin to in amau zong deihsakna tawh ong hilh to in tua sam khawng na met khit tak ciang a bang ci dan a makeup lai ah kihei kik thei? Bang ci dan makeup lai kihei kik thei ci leh, deng a kong gensa mai a, kong gensa dan a kik pai kik tak leng ka sep khoppihte pen, cia mai ni numei ut bekbek e maw. In amau pen a puan silh nik le sate uh pen numei puan bekbek silh. Pasal ahi uh hang. Pasal ahi uh hang numei puan bekbek silh in na. A tong numei puan bekbek silh hang ken silh sese lo maw, kei bel pasal om dan mah om. Hi na a tuang tansi hi sem. Ciang vei khat tak ka pa sasum thoh ding hang pai. Tua lai ah sasum thoh ding hang pai ciang a, bang ci na naseppihte hi dan ci ong deihsak lo in a ong kaikhia. Mi mai ong kaikhia. Ong kaikhia na tua ciang a, kei bang khitui luang liang a paikhia. Bang hang ci leh, ken Keima ngaihsutna hi le kei bel a numei a ut ci bel hi vet lo maw. Sasum tam ahih cianga a sasum tamna innkuan sungah senpi poh leh cia kei tua dana a sem. Ahih cianga a niangtui sai a sa tauh sai khawng hi leh sasum tawm lua ahih cianga a samsai a sem leng tam deuh ahih cianga cih teng tawh Kawlgam thu pen i theih khitsa a hamsat luat cianga i khasum bang hi leh nu le pate a cu thoh a a om liang e maw. Hi inah tua dan ahih cianga ka pa in ong kaihkheh ciang pen kei bang ka khitui luang ngiat. Bang hang cih leh sum kinei vet lo haksa lua. A tua amah in deihsak lohna zong ken tel lua, thei lua. A tuang tua cih mai mi dam takang gen leh kingah e maw. Hi inah tua ciang kaihkheh ciang pen i situi luang kikap. Hi inah bang le bang le ci paikhia maw, pate thumangna tawh ci paikhia. Paikhia in tu ka paikhia a sawt lo a, lawmte khat in meikat na sem nuam hia, meikat lam na sem nuam hia, na sep nop leh maw. I lawmte khat om hi, na zuih nop leh i na siam nai lo a, aman meikatte i banga le i fill up zel ding maw, tansing i bawlsak zel ding. Tua cih amah meikat ziam ciang step by step a maw, nguangsak sitset ding inah a nungzui ding ziau, nang sep ding tua bek ziau, meikat a kici nang hoih kha lo ding, nang hoih khak leh tansi bek hi ziau ong ci e. Tua ong cih ciangah aw ai ve tua dan ahi leh ci. Tua leh ka pa seih loh kal a paisim veve. Ka pa seih loh kal paisim. Paisim inah ka pa mel thei lo maw. Tua dana gamta to maw. Tua dana kipan to. Tua bel nang a dia bel na zong sa mah ding nai vek cih cianga hi niangtui sai khawng va sep pen zong kigim e, zong sa ding e. Hi lua, hi lua. Samsai khawng cih pen ei a dia Kawlgam a bang hi leh aircon sung i lut na ding haksa lua e. Hi lua, hi lua, hi lua. Aircon sung a la na sem hi khin tua ciang nang a dia la Kawlte pau le nita ciah khin ci mai ni mah le. Tua dan khat na sepna khat ahih cianga nang bel i ut lo maw, a hian na pa thu na manna tawh paikhia maw. Na pan amaute dana bangci dia numei dan khawng na om ding maw, numei lungsim na puak ding deihsak lo maw. Na pang deihsak lohna zong maw de. Kician mahmah e tua ciang nang zong Zangkong ah na cih dana bia sai a sem zel, niangtui sai a sem zel cih dan MBBS khat na hi maw, Zangkong ah. Muh bangbang a sem thei khat le nuntak haksatna a thei khat maw. Tua na hihna zong, tua bang lungsim na neih maw. Na neu a kipan picing lungsim na neihna zong maw. Kei bangin thupi hong sa mahmah ing ei maw. Tua hi leh tua pana nang i tua na zuihzuihna pana nang make up sin kawmkawm maw, na muh dana amau zong hong hilh kawmkawm maw cih dan. A sang kah maw cih dan. Tua pen ka pate seih lo a ka sepsem ahih cianga kiseisak ngam loin kal khata vei nih khawng bek pai. Ciang, ci mai ni a tawpna, na sem lo a ka om cianga themkhat hamsa pian inah pate pen ka nau tawh Kawlpi ciahto maw. Kawlpi ciahto inah Kawlpi ah na ciahto khit ciang kei amau kiangah lut kik. Hi a tuang bel ka pa kiang ka vaisakna bel niangtui sai sa tauh sai a sem dinga bel kigen maw, na sep hoih takin na sem dingin cinah tua a ciahtohna uh zong pen tua ka kizem tentan ka sinna, banga le ka sepna pana, mi ka zuihna pana sum a cung piak tawh ciahtosak. Hei, bang hang cileh Zangkong om om pen a kimawk om theih hi lo e maw. Taikhan khat sap ci pen a 40,000 a 50,000 mang bei e maw, tua hun a ci mai ni maw. Hinah tua teng tawh a ciahto khit cianga amau kiangah full time a sem. Tua teng tawh pai toto, pai toto. A sil lua zong hi lo. Amau i et dan teng, amau i hih dan teng en en maw. Ciang aw, tua ci, tua ci foundation, tua ci, tua ci kinuih ei ve, tua ci, tua ci khit ciang aman zong khat veivei ciang ong muang ta ci mai ni, sawt vei sem ta kei cia maw. Ong muang cianga, pa ci, foundation hih masa lan ken dei cia a chawng kai ni ngei. Amau ong ci e maw, tua cia tua teng tawh pai toto, tua ci pai toto. Tua dan tawh nuntak na kipat maw, tua dan tawh kipanin hih ciang na tun pen maw, thupi mahmah ci tua le. I khualam nuntak haksatna tawh, i nuntak haksa cia maw, mi a piatsi tam mahmah e maw. Tua kawmkal a nang pen hanciam taka hih ciang na tun maw, tuna zong nangman zong na thalawhsa mah tawh maw, mi tampi nop a sa, nop tuam hong sa tampi om ding maw. Tua cianga nang mi tungah kiliatsakna lungsim nei loin, hih dan mi a neu pen pan a lian pen dong a kikima setsan thei, itna tawh setsan thei maw. Kikhen lo ci mai ni maw, mi zawng, mi hau, mi lian, mi neu khen lo a maw. Hih dan a na setsan theih pen zong maw thupi mahmah le nangmah ei hi nangmah mah dinga kituat a maw, mi hih dan a na lim bawl theih mahmah zong maw, na thupit mahmahna khat hi made. Tua hi leh ci to kik leng, Yangon pana i Mali pen kum bangzah na phak a pai ding na hia le? I May 1 pen, May 1 pen, May 1 siamah nu kiang pan pen ka paikhia bel 2013 a paikhia maw. 13 a paikhia. Ka lut hun pen bel hi leh tu amah kianga ka sep hun pen, May 1 ka sep hun pen leh 11 khawng ahi tam maw, 12, 11 khawng ahi tam maw in maw. Tua pen paikhia in ah, 13 a paikhia in ah, 13 a ka paikhia ta, lawmte, ka meltheihte kiang vua om maw. Ka meltheih kiang vua ka om kawm vua kei i Malaysia pai ding a pawlan tawh pai ding a, a tunglam tawh pai ding a maw. Malaysia vanlengsap ka zongzong laitak uh ci mai nei maw. Ina tua kawm, tua ka ngak kawmkawm vua kei full ah Lai Siangtho sang zong na kah man. Pastor na sem man lo maw? Sesit, a 18 veina maw, Lai Siangtho tentan kha kua. Kha kua tentan. Tua zong na kah man ing ei Pasian thupha tawh. Tua manman maw? Tua manman he. Tua ka kah sunga bangci ding e, haksatna, zetna tampi tak kisuak kha maw. Bang hang cih leh a sum neih loh kawmkal khatah pan ong nusia lailai. Tua hun a. Hinah ka gen ciang ka mitui luang e na khal pak a. Hinah sum le pai pen nei vet lo tu hun ai maw. Haksa lua e. Haksa mai ci. A ngaihsun zong ngaihsun nuam lo maw. Hinah a kuakua na hi zong thungetna tawh ong panpih. Hinah ka sangkah laitak bang hang cih leh ka pate, ka nu le pate in bel hih bang sep ding ong deihsak lo maw. Thei pipi sem kha. Inah ka pan bel Lai Siangtho sang kah ong deihsak lua e maw. Hinah a BTh cih cihte khawng la kikah zo lo e maw. Hinah kah zawh ding cinah kei zong hanciam takpi a, a Kawl lai a siam zong hi lo, a Zopau siam zong hi lo maw. Hinah Lai Siangtho sang kah inah ka man dawn kha thum cianga ka pa nusiat cih ka theih phone kisam cianga na sa lei e maw. Bang hang cih leh ka buai lak sangkah pen seisak nuam e maw. Hinah tua teng tawh Kawlgam ka kah laitak ci mai ni maw. Inah Kawlgam ka kal toh ciang a ngui lap mialmial maw. A mel zong hoihtak kimu thei lo, a ngui lap mialmial inah a tuang Pasian ompihna ci ding e maw. A bai teng khempeuh senpi inah ciang Kawlgam ciah suk, Yangon pai suk kik maw. Yangon pai suk kik inah Yangon ka pai suk kik cianga ka sang a ban zom kik maw. Zom kik inah tuate tawh sang man. Sang ka man cianga 2013 a manlang thei pena maw. Malaysia pai. Malaysia pai. Malaysia paina haksa na sak khawng a om hia? Malaysia pai cih pen a tunglam tawh pai dinga ka ngakngak uh Pasian deihna ci zaw ding e maw. Lai Siangtho sang zong kah man. Hinah haksatna hileh bel ko unau li phanna, unau li sungah bel haksatna a thuak kha pen zong hi kha ding maw. Hinah a tuang Pasian in ong tonpih maw. Hinah kal khat sung suat e. Leilam a pai. Leilam a pai kal khat sung suat ka nau tawh hinah. Ka nau tawh bang leng kikhensak lai maw. Hinah kimuang lo e khat le khat i cianga maw. Meileng tung khawng pan lengsak, lengkhehsak hun khawng maw, tawh kawm khawng ong hen ngawp hun awng maw. Om inah a tuang Pasian in ong tonpih maw. Hinah tua teng tawh Malaysia bel cidam takin tung thei maw. Tua na Malaysia na pai a na gen theihnate zong maw, nong gen zel ken zong maw, ka theih, ong theihpih maw. Tua cianga ken zong nangmah hanciamna le maw, nangmah in thuak ding leitungah pen i hiah nangma kum tawh kituak lo a maw, na puak lunggimna ahi zonga, haksatna ahi zonga maw, na puakte pen hih banga na puak zawh pen maw, thupi hong sa mahmah ing e. Khangno khat in haksatna a pua zo lo, lungsim a pua zo lo zong om in, a lungsim in, a lungsim ngaihsutna in a cin zo lo a, lungsim siatlawh zong om, tua ciang a pumpi mahmah zong a siatlawh zong om, tua ciang a upna mahmah zong maw, Pasian om kei cia a siatlawh zong om e maw, hih dan haksatna thuakte. Tua pana nang pen nang to in hih dana i Topa hang bek hi cih tawh na nawk zawh a, hih ciang na tun pen maw, thupi hong sa mahmah ing e. Tua hi leh nang hih tengah US tung, US le hih kikal gen mai hi leng maw. US na tun khit tak cianga nang i hih na uk mahmah ci mai ni. Na theih khitsa maw, hih makeup tawh kisai pen sin beh maw, sin beh lo sang khawng kah cih dan khawng maw, sin beh na hia, sin beh lo, tua lam pai pak ni. USA ka tun a hi leh pen Pasian hehpihna tawh ci ding e. Kum tawm lai ci mai ni maw, hi na, high school kah thei maw. High school kah thei na, denga ka gensa mah banga, a mai lama ka gensa mah banga, pinya i chin pen kinei lo ci mai ni maw, a chi khan kiom lo. Hi lai-ah tan 9 kipat cih pen a baih zong hi vet lo. A kuamah tekin theihsa maw. USA tunga tal, Kawlgamah tal 4 manin ah USA tung ciang tan 9 tawh kipan cih pen a baih hi vet lo. Hi na, bang hanga hi ciang donga kalsuan zo ka hiam cih leh, lai bel zong thei vet lo. A tuang hi high school pen man leng kei a ding an nek tui dawn ciang bek ka thei zong maw. Mite a ding bangmah hi kei zong kei a dinga pau tawm bek ka theih lo a hi thei lo. Bang hang cih leh, keima theih nop pen ahih leh makeup siam ding, makeup ei mi sung bek ahi kei zong ngam tuam mun tuam a kizat mi hi nuam ka hih cianga Mangpau pen siam limlim nuam. A lai lam ka siam kei zong maw. Hi na tua teng tawh cia hanciam taka bel high school na kah ing ei maw. High school ka kah sung bel Pasian hehpihna tawh a kuakuan siamahte khawngin ka mi zem theih sam khawng ka message thei in ah. Tua le ciama hong buaipih in maw. Tua le hi lai-ah maw, sang ah class om kah le ci nang a ding hoih lua ci na. Tua la. Tua ka lak le, kei theih nop dan hi leh pen cing sinsak valval dia bang ding sa e maw, ei theih, ei lunggulh dan. Bang hang cih leh ei pen a chi khan nei khin hi cianga maw, confident nei taka zem suk diau ding, ta ci hih diau ding ci. Tua hi vet lo. Mikangte hon khat tawh lai hih kei e. Lai bawl kei, amau a lai tawh kipan masa kei. A chi khan bangzah bah ta i nei zong lai tawh kipan masa. Tua ciah kei a ding haksa lua, koi ci a ku ding, koi ci ci ding ci haksa lua. A tuang Pasian ompihna tawh thu ngen. Ka hih zawh nang thu ngen. A tuang Pasian hi ciang dong tunpih maw. Hi na, man ci mai ni maw, a tawm a soi leng. Tua dan maw, lungdam huai ei mate, Pasian thupha tawh nang kal khat khit kal khat hi dana na zop tohtoh theih nading maw. Pasian in lampi hong honsak pen maw, Pasian thupha taktak hi ei, hong lungdampih ing ei. Tua hi leh nang hih na sangkahna pen a man thei hi ta maw? He, ka sang bel high school man he, man ing ei maw, he. Lungdam huai mahmah ei. Tua hi leh, i ci leng hih makeup tawh kisai a maw, mi na zep masak, puai na thoh masak penpen kua hi ding ahi a? Hi USA kong tunga ka zep masak pen ahi leh, ya, U Dimpi le U Khai No maw. A vekpi a i theih ding ahi leh, Sia Mung Tawng le Sia Ma Niang i tapa maw, ya, U Khai No maw. U Khai No te mopawi ah maw. Hi na, tua mopawi ah zong a mat te ya ci ding e, bang ci ding e maw. Makeup zong bangmah nei lo. Amau man makeup sai hong paipih, a kisam teng khempeuh hong paipih maw. Hi na, a kisam teng khempeuh lei in ah tua teng tawh zem. Hong pia pah tua teng tawh. Hampha mahmah ci mate, Pasian in nang a dinga pen lampi hong sialsaksak hi lua, hi lua, hi lua. Nang bang tua dan hi kei le zong tawp thei maw, Pasian panpihna ahi kei a, Pasian in na nuntakna ding a hong piak hi kei le, i Malaysia pan zong a mang ziau thei maw, hi dan pilna pen. Ina hong lungdampih mahmah ing ei. Tua hi leh nang tun, tua khit tak ciangin ah hih ZNTV tawh mate, hi dana i ZNTV na panpih a maw, ZNTV tanute na zep pen maw, i cik a kipan hi ding ahi a le? ZNTV te tawh kisuah pen Kum 4, kum 5 khawng hi khan teh. Hia, kum 4 kipan a kipan. Tuni ciang dong nge. Ong sam ahi. U Zam Nu le U Sawm Lian tungah maw, zong lungnak takpi lungdam i ngei maw. Hi mah ei, ei zong nangmah zepsa mah tawh mah de. Tuni ciang a kidak khe ngam hi na. Thupi mahmah ci, tua hi leh bangzah, mi bangzah zem khin cih khawng e. USA sung ka tung, USA ka tung zaw bel mi bangzah zem khin cih leh bel mat mi lian keng in maw, mi bel tam. Ka zem maw, tam in. Tua na bel ciamteh vet lo, mi ka zemte maw, kei mai a ne chet ci nge bang ci ding nge, ciamteh vet lo. Hi na tuang bel mopawi sial bang ci ding nge, ong kitheih nak leng kisam maw, a tam zaw. Tua bel. Thupi mahmah ci, tua hi leh maw Pa Ci nang gentehna tu na kei bang maw, man khat va kizaih nuam ziau ding, ahi zong a buaih khat la ding, ahi zong a maw, hi ong zem pak o cih dante khawng bang hi leh nang sum bang ci lak tua dan a zem. Tua dante khawng hi leh pen sam tawh makeup tawh hi leh pen maw, 80 la. 80 la hei. Tua ahih leh gentehna bangin ah state dang khawngah ong kisam om hia, ong kisam ngei hia? State dangah ong kisam ding hi leh pen om mah maw, state dangah bel kisam om mah ciang zong ong kisam ding hi leh zong a sum tattat maw, a sum kibang lo maw. Tua hi leh mopawi khat ah maw, ei Tulsa khuasung bang hi leh maw, mopawi khat om hi leh bang danin sum na la a? Tulsa sungah mopawi om leh bel tun bel nidang a sang bel zi bel them cik bel tam zaw maw. Hi na, ei Zo ngeina dan a kiteng ding maw. Tua dan hi leh bel pongman 800. Ei Zo ngeina sang a mo liah a tam a hi leh 1500 pan 2000 ciang. 1500 pan. Bang hang hiam cih leh monu teng, monu teng zem teng ciang, a sanggam u le naute ci leh khawng pa thei nuam lai ciang maw. A tuang tua khawng ciang bel pa lai leh bel tattat ngen beh lai maw. Tua dan hi. Mun nih a teng maw, mun nih a teng leh tam lo di ve. Tua hi leh nang tuna i full time zong sem ci leng maw. Hihte pen part time dan a na sep suak ve. Part time dan a ka sep. Sam zong met lai. Sam zong met lai. Mai zong zem lai ci leng. Tua hi leh bang, kei bang a kizem nuam bang hi leng bang, ai kei leh sam met nuam bang hi leng, appointment tawh ong pai leng nang a dia senpi zaw di ve maw. Appointment tawh leh senpi pen. Hi a kua matek in ahi zong maw. Appointment vi veng lai na ciang ken website khat nei in maw. Boxy a kici khat maw. Tu Boxy sungah Grace Beauty Salon ci suk ziau leng, i nop bang kingah maw. Tua tengah appointment lak sei. A nai zong ei madan tel theih ziau. Tua bang hoih peuhmah ei bang mate, website khat pan a na sign in ziau maw, bang hun a pai ding. Sam bawl nuam maw, ai kei makeup maw ci mate. Tua hi leh state dang khawngah ong sam leh a zi e, na gen thei dia na. State dang pan ong sam ding hi leh bel lansia ing sik ding maw, a niak tui dawn hotel sa vekpi in ong sik ding a hi leh bel a zi nong bel kibang maw, Tulsa ka lak dan tawh. Lansia pen kei le kei pai ding a vekpi a PC kei le kei hi ding hi leh bel tam man pen maw, tua hi leh 3000 pan 4000 kikawm kal bei ding maw. Tua hi leh hih 800 in bangzah kha va? 800 in pen, 800 in pen i mo liah teng a pa teng ci mai ni ngei maw. Mo pawi sunga a pa teng. Mo pak seh naupangte mo liah teng maw, zungbulh tawi teng. Tu khit cianga mo pa i nu le pa le mo nu i nu le pa. Sanggamte pa nawn lo. Sanggamte pa nawn lo. Mo liah tawh, pak seh tawh, nu le pa maw. Tua teng zong honpi khat pha di ve. Honpi khat pha ding, tua pen ei mite in telsiam lo in. Ei mite in telsiam lo in ah, a vekpi vuang pai khin un maw. A beh khuazang. Tua ci lo ding, tua ci lo ding. A vekpi vuang pai khin tun kei le maw, kei le maw, kici ci maw, tun bel themkhat kipil pian ta ci mai ni zong kikhangto pian ta in ah. I kician sitset kei le bonus tam lot zel ai ciang. Tuna Mangkangte kiang khawng va kizem leng zong, ei khat bek va kizem leng 200 300 bei di ve. Hi lua, hi lua. Khat bei va kizem hi lua, hi lua, 200 300 amau. A let kha tam la lua ve maw. Tua hi leh family picture khawng e, na zem hia? Family picture hi leh bel 300 hi ziau. A tuang bel numei a tawm leh bel tawm man maw. Numei a tam a hi leh 300 hi ziau. Nupa kop khat cih khawng. Nupa kop khat hi leh bel 150. Bang hang cih leh i mo puan tawh zaih nuam maw, Kawl puan tawh maw, cih dan khawng maw, tua dan. Tua hi le kei bang, kei le ka tanu bang hi le zong 150. 150 he. Tua hi le na khat tua tan hun nong piak zong lungdam ta in maw, a bana ong dong lai ning in ah. Mailam ah maw, nangman nang a ding, nangma ong business ding khawng ahi zong a maw, nangma i sunmang na gelna, na lunggulh a piang pah ding zong hi thei, zong piang lo thei maw, i lunggulh om e, mi khat i ciang a, tua dante khawng e, lunggulh na nei hi. Lunggulh bel om mah maw, hi na, tu laitak bel bangci ding e, na sem kawm zong sum kholkhol kawm maw, kawm le hi na, ka gelna om dan le bel bangci ding e, a samsai khawng zong i hong pah kei zong maw, them khat mi tawh sem khawm ding, sem khawm photphot ding maw, share a lut ding. Hi na tua tungtawn a bang experience om, tua i kingah mah hi le bel ong om vem maw. Hi na a senpi khol lo a tua dan ahi le bel bang ci gel ding ci bel ngaihsunsun lai maw, tu ciangciang bel maw, he. Sam khawng bang bel mi khempeuh in i neih hin maw. A sausau hin maw. Senpi in teh mailam ah maw hanciamna zong thupi maw. Tua ciang i nang zong thupi ong sa mahmah ing ei. Lungdam ei. Ci ciang a maw na lungsim mahmah zong picing le kiphatsakna om lo maw, mi neu, mi nautang cih bang khen lo a maw. Hi dan a ei bang kimu leng zong bang lo khat, sai a i kimuh le zong bang lo khat ong nesak cih dan ahi zong a maw. Mi khawng pen i enkhial ngei lo maw nang. Hih bang lungsim picing na neih zong le hih bang lawm hoih ka neih uh zong maw, ZNTV min pan zong maw, lungdam ngiat ung ei. Nang bang a mi thupi ngiat lawm kong neih khak uh lungdam mahmah ung ci le mailam ah hih dan mipite tung ahi zong a maw, i customer dingte ahi zong a maw, gennop na nei om hia, na gennop? Ka gennop lian ahi leh tu ciang dong mite, tha hong pia ahi zong pia lo ahi zong mite, a kuamah tekin bel ong kitelkhial tek mite. Bang hang cih leh ong gen mai ning in ah, a kuamah tekin nang numei ut maw, numei ut maw cih kawm a tek ahi zong, tha hong pia om tawh om lo tawh maw hi in ah, ong zahpih om tawh om lo tawh hi in ah, hi in ah, hih lai pan a kei ong it ong ngai a tha hong pia Zo mipihte mite, naktakpi in ah uh tuang lungdam in maw. Hih ciang dong kei tha hong pia, hih ciang dong ka tun theih nang a ong vaihawmsak mite. Hi in ah, a dik a bel ka nu le ka pa tung lungdam, ciang ka upa tungah maw, lungdam ing, ciang kei tha hong pia hi maw, Zo mipihte ahi zong maw, tu ciang dong hih bang a ka ding theih nang a zong maw, ka ngei a ong panpih ahi U Zam Nu le U Lian maw, ZNTV a ka pawan theih nang a ding, mi ong theih theih na dang, mi ong theih na ding a ong sam maw, hi in ah kei zong naktakpi lungdam ing ciang, i lo bang khat ka sepna khelhna, ka mawhna bang khat a om leh zong maisak un cih gen nuam ing maw. Bang hang cih leh nu le pa tawh zong sawt kikhang khe zo lo. Hi in ah mi muhza zong kimu khe zo lo. Ciang mi khawng pen bangci sap ding, bangci dawng ding, bangci hih ding ci zong kithei lo maw. Hi in ah paukhelhna, hih interview sungah ahi zong paukhelhna, telkhelhna mate, pau ding a kilawm lo, ka paukhelhna om leh zong maw, mipi teng maisak un cih ong sum nuam ing ei maw. Ong telsiam mahmah ung ei Pa Ci, nang pen maw, numei i ut hi lo in ah, numei le pasal tawh a kithuah khawm thei. Tua dan in ong mu ing ei ken maw. Numei tawh zong kithuah ciang a unau bang a ong kithuahpih maw. Pasal tawh kithuah le zong lah a kithuah khawm thei. Numei tawh zong kithuah thei, pasal tawh zong kithuah thei cih dan khat in ong mu ing. Mi na kithuahpih peuhpeuh pen lah unau bangin ngaihsun maw. Itna bangmah lungsim siangtho ngiat tawh a om na hih lam maw, keiman ong thei leh tua bang lawm ka neih uh zong ko angtang mahmah ung ei mate. Tuni in ah hih bang a hun nong piak le maw, hih bang a nangma i sepnate kote tungah nong hopsawn theih manin le hih mipite tungah nong hopsawn theih manin ah lungdam mahmah ung cih ZNTV min tawh lungdam ong ko ing ei Pa Ci, lungdam mahmah ei le. Lungdam ei le maw.